this verse doesn't have any purport, so can you proceed to the next one? はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Ballabha Girivaradhari Yashodanandana Vraja Janaranjana Jamuna Tira Vanachari Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We're starting today's reading of the Srimad Bhagavatam on Canto 8, Chapter 16, text number 62. Tasmat etat vratam bhadre prayata shradayachara bhagavan paritushtaste varan ashu vidasyati. Tasmat, therefore. Tasmat, therefore, yueni. Etat, this. This. Kono. Vratam, observance of a vrat ceremony. Observance of the vrat ceremony. Vrata gishiki no junshu. Padre, my dear gentle lady. My dear gentle lady, 親愛なる優しい女性よ。Prayata, by observing rules and regulations. By observing rules and regulations. 指定原則を守ることによって。Shradaya, with faith. With faith, 信念を持って。Achara, execute, 実行する。Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead. The Supreme Personality of Godhead. 思考人格心。Paritushtata, being very satisfied. とても満足して。Te, unto you. あなたに。Varan, benedictions. 恩恵。Ashu, very soon. 間もなく。Vidasyati, will bestow. 授けるであろう。Translation. Therefore, my dear gentle lady, follow this ritualistic vow, strictly observing the regulative principles. By this process, the Supreme Person will very soon be pleased with you and will satisfy all your desires. 翻訳です。親愛なる優しい女性よ。ゆえに規定原則を遵守して、この宗教的な誓いを守りなさい。この方法によって思考主はあなたのことを喜び、あなたの望みをすべて満たしてくださるであろう。Thus end the Bhaktivedanta purports of the 8th canto, 16th chapter of the Srimad Bhagavatam entitled Executing the Payovrata Process of Worship. 解説。これでバクティベダンタによるシリマドバガワタム第8編第16章崇拝のパヨブラタ工程の実行の要旨解説を終了します。Chapter 17, the Supreme Lord agrees to become Aditi's son. 17章、思考主アディティの息子となることを承認。As explained in this chapter, the Supreme Personality of Godhead, being very pleased by the Payovrata ceremony performed by Aditi, appeared before her in full opulence. At her request, the Lord agreed to become her son. この章で説明されているように、思考人格心はアディティの行ったパヨブラタ儀式にとても喜びになり、華麗なるお姿で現れました。そして彼女の願いを聞き届け、彼女の息子となることに同意されたのです。After Aditi performed the Payovrata ceremony
for 12 continuous days, the Lord, who is certainly very pleased with her, appeared before her with 4 hands and dressed in yellow garments. が12時間連続でパヨブラタ儀式を行った後、彼女のことをとても喜んだ主は、4本腕に黄色の衣装を身につけた姿で彼女の前に現れました。As soon as Aditi saw the Supreme Personality of God present before her, she immediately got up, and with great ecstatic love for the Lord, she fell to the ground to offer respectful obeisances. 目の前に思考人格神がいらっしゃるのを見たアディティはすぐに立ち上がり、大きな恍惚的愛情から地面にひれ伏し、尊敬の礼を捧げました。Aditi's throat was choked because of ecstatic feelings, and her entire body trembled with devotion. 放絶の感情ゆえに喉が詰まり、体全体が献身で震えています。Although she wanted to offer suitable prayers to the Lord, she could not do anything, and thus she remained silent for some time. 主に適切な祈りを捧げたいのに何もできずしばらくの間無言でいました。Then, feeling solace, observing the beauty of the Lord, she offered her prayers. そして安堵を感じながら主の美しさを眺め祈りを捧げました。The Supreme Personality of Godhead, the Supersoul of all living entities, was very pleased with her, and he agreed to become her son by incarnating as a plenary expansion. 生きとし生けるものの思考の魂である思考人格神は彼女のことをとても喜び、完全拡張体として決心し、彼女の息子になることに同意なさりました。He was already pleased by Kashyapa Muni's austerities, and thus he agreed to become their son and maintain the demigods. 主はすでにカシャパムニの苦行にもとても喜んでおられたので、彼らの息子となって神々を統括することに同意なさったのです。After giving his word of honor to this effect, the Lord disappeared. その努力を称えた後、主は消えてしまわれました。Following the order of the Supreme Personality of Godhead, Aditi engaged in the service of Kashyapa Muni, who could see by samadhi that the Lord was within him, and who thus placed his semen in the womb of Aditi. 思考人格神の命を受けて、アリティはカシャパムニに仕えました。サマディによって自分の中に主がおられることの見えたカシャパは、こうしてアリティの子宮の中に自分の精液を入れました。Lord Brahma, who is known as Hiranyagarbha, understood that the Supreme Personality of Godhead had entered Aditi's womb. Thus he offered prayers to the Lord. ヒランニャガルバとして知られるシュ・ブラフマーは思考人格神がアディティの子宮に入っていかれたことを理解し、祈りを捧げたのでした。Text number 1. Shishuku Vacha Ityukta Saditi Rajan Swabratra Kashyapinavai Anyattishtad Vratam Idam Dwadashaham Atandrata Shri Shuka Uvacha Ityukta Saditi Rajan Swabhartra Kashyapinavai Anvattishtad Vratam Idam Dwadashaham Atandrata Shri Shuka Uvacha Ityukta Sadati Rajan Swabratra Kashyapinavai Anvattishtad Vratam Idam Dwadashaham Atandrita Shri Shukavacha Shri Shuka Uvacha Iti Ukta Saditi Rajam Ityukta Saditi Rajan Vavaritra Kashyapena Vai Kashyapinavai Amvatista Vratam Idam
Anvatishthadvritam idam Vadashahamatandrita Vadashaham utandrita Shri Shuka Vacha Shri Shuka Uvacha Ityukta Sati Rajam Ityukta Sati Rajan Svavaritra Kashyapena Vai Svabhadra Kashyapena Vai Amvasti Tadvratam Idam Anvatishthadvritam idam Vadashaham Antadrita Vadashaham utandrita Shri Shuka Vacha Shri Shuka Uvacha Ityukta Sadati Rajam Ityukta Sadati Rajan Svavarta Kashyapena Vai Svabhadra Kashyapena Vai Anvatishthadvritam idam Anvatishthadvritam idam Vadaseham atandrita Vadashaham atandrita Shri Shuka Uvacha. Shri Shuka Uvacha. Shri Shukadev Goswami said, Shri Shukadev Goswamiは言った。Iti thus, このように。Karyoni, Ukta being advised, being advised 助言されて。Sa さあ、 that lady, that lady その女性。Aditihi, アディティヒ Aditi, アディティ Rajan, ラージャン O king, オーキング王よ Oyo, Swabhartra, スワーバルトラ by her husband, by her husband 彼女の夫によって Kashyapena, カシャペーナ Kashyapa Muni, カシャパムニ Vai, by indeed, indeed 実に Anu, アヌ similarly, similarly 同様に Atishtat, アティシタ executed, executed 行った Vratamidam, ラタミダン this Payovrata ritualistic ceremony, このパヨーブラタという宗教儀式 Dwadashaham, for 12 days, for 12 days 12日間 Atandrata, アタンリタ without any laziness. without any laziness 怠けずに Translation, Shukadev Goswami said, O king, after Aditi was thus advised by her husband Kashyapa Muni, she strictly followed his instructions without laziness, and in this way performed the Payovrata ritualistic ceremony. 翻訳です。シューカデーバ・ゴスワミは言った。王よ、アディティは夫であるカシャパムニから助言され、怠けることなく厳格に彼の指導に従ってパヨーブラタ宗教儀式を行った。Purport, for advancement in anything, especially in spiritual life, one must strictly follow the bona fide instructions of the teacher. 何を向上させる場合でもそうですが、特に精神生活の場合は、教師たる者の神聖な教えに厳格に従わなくてはなりません。Aditi did this. アディティはこれを実行しました。She strictly followed the instructions of her husband and guru. グルである主人の教えに厳しく従ったのです。As confirmed in the Vedic injunctions, Yasya Devi para bhaktir yata Devi tata gurau. ベーダの禁止事項の中では、ヤッシャデベパラバクティリヤタデベタタグラウと確証されています。One should have complete faith in the guru who helps the disciple make progress in spiritual life. 弟子は精神生活を向上させるように助けてくださるグルに対して完全な信念を抱かなくてはなりません。As soon as the disciple thinks independently, not caring for the instructions of the spiritual master, he is a failure.
yasya prasadan nagati kutopi. 精神の師の教えを無視して自分勝手に考え始めた途端に、弟子は失敗者となってしまいます。ヤシャプラシャダン・ナガティ・クトーピ。Aditi very strictly followed the instructions of her husband and spiritual master, and thus she was successful. 夫であり精神指導者である方の教えに厳格に従ってアディティは成功を収めました。Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshuran Viditam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manopishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvetam Savatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vansha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktabrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gaur Premanande Hare Hare Bo. In the last verse, 62, Kashyapa refers to his wife as Bhadre. で、最後の節、62節でカシャパムニは自分の奥様のことをバズレと呼んでいます。Means my dear gentle lady. それは私の、優しい女性という意味です。This is a qualification that Aditi has, that she's Bhadre. で、これはそのアディティがバッレ、そういう資格を持っているということです。In the first canto of the Bhagavatam, at Naimisaranya, all the sages glorify Sutta Goswami. で、第1巻でそのナイメサラニャの森で集まった聖者たちはスタゴスワミを称えています。They said, Vetatam saumya tat sarvam tatvatas tadanugrahat bruyu snigdasya shishyasya gurava guhyamapyuta Veta tvam saumya. He said, Veta tvam means you know everything. Veta tvam. You know all the truths of the Vedas. ベータトワンというのはあなたはそのベーダの真実をすべてご存知であると。And the reason they say is saumya, because you're very gentle. で、そのサウミャ、それはあなたがとても、優しいからです。Gentle in the sense that Aditi was also known as a gentle person, not full of oneself, not thinking I know everything. で、そのアディティもその、ジェント、その優しいと呼ばれているんですけど、それはその全部自分が知っているかのように振る舞っていないことを指します。This is the first point that Krishna makes in the Gita about one who wants to acquire real spiritual knowledge. で、この点はそのクリシュナがギータにおいてその真の、精神的真実を知りたいものに必要な質として挙げています。He says in the 13th chapter, Amanidvam adamvidvam, that one must be humble and prideless. で、その13章でクリシュナはその、謙虚であるべき、そして、プライドを捨てるべきだとおっしゃっています。And later, in the 15th chapter, he says, Nirmana moha jitta sanga dosha. So nirman means without the sense that I know everything.
で、その15章で、ニルマ、自分がすべてを知っているというふうに振る舞わないこと。Sometimes people say, I know everything. で、時々人々は、私はすべてを知っているということがあります。In going door to door here near our temple, I met a man and I showed him the Gita and he said, Oh, I already know everything. で、私たちのお寺の近くでドアからドアへと本配りをしている際にギータをある男性に見せたら彼は私はもうすべて知っていると答えました。So gentle means that I don't consider that I know anything. なのでここでのジェントルというのは自分は何でも知っているというふうに振る舞わないことを指しています。There's 4 words that block all learning. で、そのすべての勉強を妨げる4つの言葉があります。I already know that. その4つの言葉を英語だと4つだけど、私はもうそれを知っているというフレーズです。Usually when 2 friends are talking, one is thinking while two friends are talking, one is speaking and the other one's thinking, I already know that. その2人の友人が話し合っている最中、1人は話していて、その間に相手は頭の中でそれはもう知っていると考えている。This is like putting a shield in front of oneself and blocking any kind of knowledge. で、それは例えるなら自分の前に盾を作って、それはすべての新しい知識を妨げてしまいます。So then in the next verse number 1, で、次の章、第1節では、Shukadeva Goswami is speaking, シュカデーヴァ・ゴスワミが語っています。and he says that Aditi followed the instruction of her husband. で、ここではアディティは自分の主人の、指示に従ったと書かれています。And she was strict about it. そして厳格に従っていた。And then Prabhupada says, for advancement in anything, で、プラブパーダはその何においても向上には、especially in spiritual life, 特に精神生活。one must strictly follow the bona fide instructions of the teacher. その、神聖な教師の教えに厳格に従わなくてはならないと言っています。So, strictly following, let's talk about that for a second. なので、その厳格に従うことについてちょっと話し合ってみましょう。What if you get an instruction from your teacher and you can't follow it? 例えば自分の教師から指示を受けるんですけど、それに従うことができない場合はどうすればいいでしょう？ Is that possible that someone might get an instruction and find it very difficult to follow? そのグルとかその先生に受けた教えに従うことができない、そういう状況はあり得るでしょうか？ What is your opinion? Yes, we have sometimes we can't follow because less knowledge or less ability. Sometimes we can't follow. Thank you, Chaitanya Mangala-san. 時々従えないと言わなきゃいけない時がある。それ言ったことが分からなかったりした時は従えない。In the Bhagavad Gita, thank you. In the Bhagavad Gita, 3rd chapter, 31st verse, で、バガワットギータの3章31節では、Krishna says that my instructions are always true. Krishna, sorry, can you repeat again? Yes. In the 3rd chapter, 31st verse, Krishna says, my instructions are eternally true. Sorry, thank you. バガワットギータの3章31節では、クリシュナは私の教えは永遠に真実であるとおっしゃっています。And he says, if anyone follows my instructions, he or she will be successful.
で、誰もがその指示に従えば成功を収めると。But then in the purport, Prabhupada says, sometimes in the beginning, we may get an instruction from Krishna or from our teacher, but it's very difficult for us to follow. 解説でプラブパードはそのグルーやクリシュナからその指示を受けるかもしれないけど、最初はそれに従うのが難しいこともあるとおっしゃっています。So what should one do then? そういう場合はどうすればいいのでしょう。Of course, we can't be just lazy and say, oh, I can't follow. まあ、もちろんその怠けて、私は従えないって、そういうふうに言うのはよくありません。That's a point made in today's verse. ね、その点についても、この説で書かれています。Atandrata means without any laziness. アタンドゥイタっていうのはその怠けずにという意味です。So that's not allowed. You can't just say, oh, I couldn't be bothered to follow. なんでもう従う気力がなかったとか、従うのはめんどくさいっていうのはよくありません。But it may be the case that I don't yet have the strength to follow. でも、その指示に従う力はまだないというのは、言っても大丈夫です。So in the purport to 331, ギータの331の解説では、Srila Prabhupada says that in the beginning, one may not have the strength to completely follow all of the rules that Krishna gives. で、その解説でプラブパーダは、そのクリシュナが与えるそのルールにすべて完全に従う力はないかもしれないとおっしゃっています。He says, however, one should not resent this fact. しかし、この事実に対して、後悔するべきではないと。For instance, someone may not be able to follow because of a very strong mind. 例えば、その自分の強いそのマインドによって従えない場合もあります。And then I might say, if my mind is too strong that I can't follow right now, that, well, this process is no good anyway. 例えばその自分のマインドが強すぎて、これらの原則に従えないと言って、そのプロセスが良くない。プロセスを諦めてしまうのはよくあります。But Prabhupada said, don't become resentful because you can't follow completely. でプラブパーダはその完全に従えないからといって腹を立てたり後悔してはいけないと。He says you should go on and do what you can do. 自分ができる限り努力して続けるべきだとおっしゃっています。And sincerely try. そして、精神性に込めてその努力すること。And if you do that, then gradually you'll become stronger. でそれをすれば徐々に強さを身につけることができる。I'll give you another example of where this kind of instruction appears. でもう一つのこのような指示が現れる、例を挙げます。In the Nectar of Devotion, これは、謹慎の甘露、Nectar of Devotion に書かれています。it is said that one should perform devotional service 24 hours a day. でそこには、その献身奉仕を24時間行うべきだと書かれています。Nityam Bhagavata Sevaya means you should do this service 24 hours. ニティャンバーガーテセーバや、この奉仕を24時間行うべきだと。However, if you tell this to somebody who's just beginning, that person may become discouraged. でもこれをこのプロセスを始めたばっかりの人に言ってしまえば、その人はやる気を失ってしまうかもしれません。Therefore, our acharyas say ですから、その私たちのアーチャリアたちは、that nityam, which means always, for a beginner means at least every day, once a day. なので、そのニッティアムという言葉は、その初心者にとっては1日最低1回ということを指します。And if you follow that instruction, then gradually you'll come to the point of being able to do all the time. でその指示に従えば、徐々にずっと24時間行う、力が身につくとアーチャリアたちは言っています。In the Srimad Bhagavatam,
シーマッド・バーガータムでは there's a very famous verse. とても有名な説があります。It was spoken by the demigods to Lord Krishna when Lord Krishna was in the womb. これはそのクリシュナが子宮にいる際に神々が主に送った言葉、お祈りです。Swayam bhujaksha kila sattvadam ni samadhina veshit chetasayake tvatpada potena mahatkritena kurvanti govatsa padam bababdim. And this means that one can cross over the ocean of the material world. その説ではその物質世界の海を乗り越えることはできると。By following the process which was given by the previous great souls. それをするにはその今までその偉大な魂のがが残してくださったプロセスに従うこと。When you try and do your very best to follow in the footsteps of the great souls, 偉大な魂の足跡に従う努力を心からすれば、you see the great souls leave behind them instructions. その偉大な魂っていうのはたくさんの教えを残してくださっています。And those instructions are compared to a boat. で、その教えは船に例えられます。Can you think how nice that is, that there's a boat that you can get on to go all the way across the ocean of the material world? その考えてみてください。その、物質世界を乗り越えるための船が用意されているということ。And the instructions of these great souls, で、この偉大な魂たちの、教えは、which are called Mahatkritena, これらはマハットクリテーナと呼ばれます。are so powerful でそれらの教えはとても強力で、that when you simply try to follow these instructions, then the ocean that you are going to cross shrinks to the size of the water contained in the hoofprint of a calf. で、そのとても強力なので、従う努力をするだけで、その乗り越えようとしていた物質世界の海は、その牛の蹄の跡に入った水ぐらいの小ささになるわけです。So there are many instructions given throughout the Vedas and in the Bhagavad Gita and the Srimad Bhagavatam. でギーターやバーガワタン、そしてヴェーダの中ではたくさんの教えが含まれています。But the essence of these instructions is that one should follow in the footsteps of the great souls. でもこれらの教えのすべての真髄は、その偉大な魂たちの足跡に従うことです。And just by doing this, one can become successful in spiritual life. でこれを行うだけで精神生活において成功を収めることができます。So now we'll take a few reflections or questions. ここで、一旦質問やコメント、感想を受け付けます。質問、感想。Krishna. Hare Krishna Manu-san, my obeisances, all glories to Prabhupada. Hare Krishna, please. Hare Krishna. Hare Krishna. Good to see you. 教えのお話で一つ思い出した面白い話なんですけど、ドゥルバ・マハラージがナラダムニをグルとして受け入れて、そしてナラダムニにその教えを最初に授かったときに、最初の教えをドゥルバ・マハラージは断ったんですよね。それはブラーマンのやるべきことで、私はクシャトリアなので、私はそれに従えないので、私ができる方法を教えてくださいって言って、で、別の教えをナラダムニが授けたっていうそのストーリーを思い出しました。He said Okay. he couldn't follow because couldn't follow his instruction because he's a Kshatriya, not a Brahmana.
Yes, yes. And when he first met his guru, he said, his guru gave him instruction, but he didn't follow it because he said, oh, that's for Brahmanas, not for Kshatriyas. Yes. So what about that? Yeah. I think it was not question but comment, and like he was interesting that first instruction. Yeah, from it's very interesting. Mm. It's very interesting. Amushiroi. Yes. When one approaches a guru, or Guru, yeah, グルにに近づくとき、 it doesn't mean that you can't ask questions or have doubts. そういう場合にはその質問を持ったりその疑念を抱くことは別に間違いではありません。You find throughout the Bhagavad Gita, Arjuna asking Krishna questions. He has doubts. でバーガバッドギータを通してアルジュナはクリシュナに対してたくさんの質問を聞き、でそのいろんなたくさんの疑念を持っていることが見えます。And also, we find that Shukadeva Goswami gave instructions to Parikshit, and Parikshit didn't accept sometimes. で、またそのシュカデヴ・ゴスワミもパリクシットにたくさんの教えを授けているんですけど、中にはそれを断るというか受け入れていない教えもありました。For example, 例えば、 he told Parikshit Maharaj that the way to become free from sinful reaction is by doing some prayaschitta. でその罪の反動、罪の行いの反動から解放されるには、その、敬虔なチッタを行うべきだと教えています。And Parikshit Maharaj said, Guru Maharaj, I don't think this is correct. でそこでパリクシットは、グルマージ、それは正しくないと私は思いますと言っています。He says people do prayaschitta and they become like an elephant that takes a bath and then gets out and throws dirt on its body. Prayaschitta is like Prayaschitta means that you do some kind of material. Yes. マルさんもう一回Yukurite kudasai. 罪滅ぼし。OK。で、それはそういうね、罪滅ぼしをするのは、その象が泥まみれになって水に入って洗ってまた泥まみれになるのと同じだと、そういうふうに言いました。So, actually, Shukadeva Goswami was testing his disciple. そこでシュカデヴ・ゴスワミはその弟子を試していたわけです。And Narada was testing Dhruva. で、ナラダムニはドゥルバを試していました。So, this questioning, sometimes the guru questions the disciple. で時にはそのグルが弟子に質問を聞くこともあります。Or makes a test to see. すいません、質問じゃなくてその弟子を試すこともあります。Has this person understood? この人はちゃんと理解しているのかとか。Let's see if there's another question. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna. Can you explain more why strong mind is obstacle to follow the instruction? でここではその先ほどそのマインドが強すぎると指示に教えに従うのが難しいで、その点についてもう少し説明お願いしますという質問です。Yeah, there are various states of mind. そのマインドの状態にもいくつかあります。The first state of mind is called mudha, which means dull. で一つ目はその無駄、だはなんて言うんだろう。鈍い。鈍感。And next state is called wandering. 次が wandering、そのさまよっている。Is going all the time from here to there. こっち行ったりあっち行ったり常に、さまよっている状態を指します。
And then the next state of mind is called distracted. で、次はその distraction、集中が、注意が散乱している。And the next one is called focused. で、次が focus、その集中している。And then finally restrained. で、最後には restraint、その、制御されている。So the mind is subject to the three modalities: goodness, Yeah. passion, and ignorance. で、マインドはその徳、情欲と、無知の3つに、影響されています。When the mind is in the mode of ignorance, it's very dull. で、マインドがその、無知の影響が強いととても鈍くて鈍感です。And when it's in the mixed mode of passion and ignorance, then it wanders. でも、その劇場と無知の様式の影響が混ざっていると、いろんなこっち行ったりあっち行ったりさまよっています。And when it's in the mixed mode of passion and goodness, then it is distracted. It means sometimes you're focused and then other times the mind jumps away. でもその徳と劇場の様式が混ざっていると、そのマインドは、たまには集中してたまに集中できないと気が散って散漫しています。Then when it's mixed, then when it's in goodness, then you can remain peaceful and focused. で、徳の様式が強いと、そのマインドは集中することができる。And then when it's above the modes of material nature, it can remain aloof, restrained from any contact. It's indifferent to the modes of nature. でもその3つの様式を超越していると、その3つの様式に触れずに、そのマインドは制御されている。抑えられる。So, Krishna says in the Bhagavad Gita that everyone is subjected to these modes of material nature. で、バガワットギータでクリシュナはその私たちはみんな、その3つの様式に影響されているとおっしゃっています。And in the beginning, when we take to the process of devotional service, the mind may be affected by the lower modes. で、最初にその献身奉仕のプロセスを始める際には、その私たちのマインドはより低い、様式に影響されているかもしれません。Also, everyone's mind is different. また、人々のマインドは全員違います。We have many millions and millions of impressions recorded in our mind. で、私たちはそのもうたくさんの数えられないたくさんの印象が残っています。Like if you walk over wet sand and you look back, you'll see you leave some footprints. 例えば濡れた砂の上歩くと振り返ればその足跡が残りますよね。If you walk across wet sand a million times, a billion times, you'll see layers and layers of footprints. で、その濡れた砂を何万も何十万回も、歩けばもうたくさんの足跡が残りますね。So our minds are in our minds are recorded many impressions from previous lives. で、なので同じようにマインドはそのたくさんの今までの、前世とかの記録がなんだろうその足跡のように残っています。So as we take to the process of devotional service, bhakti yoga, we will notice that there are these impressions that come up in our mind. なのでそのバクティヨガ献身奉仕を行っていく中でそのマインドの記憶だったり印象が浮かび上がっていることがよくあります。And they can make us feel dull. で、私たちを鈍くさせたり、or we can be wandering, the mind's wandering, それによってマインドがさまよったり、 or distracted. 気が散ったり。But there's very good news also. でもいいニュースもあります。In the same way that our mind has taken these impressions that are detrimental, that are distract us.
そのマインドがその私たちの、プロセスを妨げる印象記録があるのと同時に、we can add new impressions to the mind. マインドには新しいその印象を付けることができます。And these make in computers programming, there's what's called overwriting. で、パソコンのプログラミングではその override 何かを書き換えるっていうのがあります。You have some code, but then you put another code over it, and the first code is destroyed. 例えばそのコード、プログラミングのコードで、でも上書きすれば最初のコードは、無効になります。So, in the beginning, the mind may distract us, but as we program the mind with the higher vibration of the Hare Krishna mantra and the impressions we get from doing bhakti yoga, then the mind becomes luminous, clear in sattva gun. で、その最初はそのいろんな前世の記憶だったり記録がある中でもその心をまたね再プログラミングしてそのマハマントラとかそういうより超越的な高い振動で上書きすることでマインドはより明快にクリアになっていきます。And then we can rise above the dictates of the mind. でそうすればそのマインドの強さに引っ張られることなく In the Gita, Krishna says about a person who's fixed in consciousness. ギータでクリシュナはその意識が定まっている人の説明をしています。Arjuna had asked, how can you tell if someone's mind is fixed? で、アルジュナはクリシュナにどうすればその人のマインドが、意識が集中しているのか分かりますかと問いました。And Krishna says, Prajahati yada kaman sarvan partha manogatan atman yevatmana tushta stita pragnas tadochite. Krishna says, it is said that the person whose mind is fixed で、クリシュナはマインドが集中しているものは is the one who can restrain the mind from chasing after these impressions. ね、そのマインドのいろんな印象だったり記憶を追いかけずにマインドを制御できる人を指すと言っています。And also the person finds satisfaction in his or herself. He's able to observe his or her own consciousness and feel satisfied. またその人は、自分の中を見つめ直すことができて、その内なる満足感を味わっている。In the beginning, although the mind gives us difficulty, で最初そのマインドはたくさんの、試練があるかもしれませんが、we can then practice humility. でもそういう場合にはその謙虚さを練習することができます。And that will help us to continue to follow the process. そうすれば私たちはそのプロセスを続ける、力になります。This is what Lord Chaitanya told us. これはシューチャイタニアが私たちに教えてくださったことです。He said, Nam namakari bahuda nija sarva shaktis tatrarpita niyamahita smaranena kala. Itadrishi tava kripa bhagavan mamapi durdaivam idrishami hajini nanuragaha. The durdaivam means that I'm like cursed. My mind is so bad, I'm cursed. ドゥルダイバンっていうのは私のマインドはもう呪われているように、そのぐらい落ちぶれていると。Says, I could see this chanting is really nice, but I can't do it because my mind is so bad. でもこのチャンティングがとてもいいことだったの分かってるけど、マインドが汚れていすぎてて、私にはとてもできない。So then he gives the solution. でそこで解決策をくださっています。Trinadapi sunichena toro api suhishnuna amanina manadena kirtaniya sadahari. He says, practice humility.
でそこではそのクリナーダピスニチナ謙虚さを覚えなさいと。And by that, you can overcome this tendency, the tendencies of the mind. でそうすればそのマインドによるいろいろな傾向だったり習慣から自由になることができる。The mind wants to dictate. マインドは常に私たちに指示をしようとします。But you can tell your mind that actually I have another dictation to listen to. でもその自分はそのマインドに私はあなたの言うことではなく他の人の言うことを聞くことができると言いつけることができます。You can say, I'm very sorry, my dear mind, I cannot follow you. マインドでごめんなさい、あなたには従えないと。I have to follow my leader, Krishna. He's instructed me in a different way, so I have to follow him. あなたの教えではなく私の師であるクリシュナに従わなくてはいけない。It's very common to have problems with the mind. マインドに関しての問題を抱えるのはとてもよくあることです。And the more advanced one becomes, the more one notices the ways the mind is very tricky. 向上していく中でよりその自分のマインドがそれどれほどそのいろいろ困難を作っていくのかが目に見えていきます。There's a beautiful verse Prabhupada used to quote. で、プラブパーダがよく引用している美しい説があります。It's about how the devotee is lamenting that for so many years I followed the bad masters of my senses. でそこでは献身者がその、たくさんの悪い、詩に何年も従って、嘆いている様を描いています。My mind told me to do this and that, and I just followed it. さっきの詩はその感覚なんですけど、マインドはこういうふうに言ってきて、私はそれにただ従っていたと。The mind has godlike powers over the soul. で、マインドっていうのは魂において、神のような力を持っていると。So he says, Kamadinam katina katita palita durnideshas. For how long, he's asking, have I followed this bad mind? で私はもう何年にわたってこの悪いマインドに従ってきたのでしょうと自分に問いかけています。This mind never gave me time off. マインドは私にその休暇時間をくれたりはしなかった。Never gave me any mercy. 慈悲もくれたことはない。But I just followed it. でもそれなのに私は従い続けた。Then he says, no more. I'm not doing this anymore. もうこんなことはごめんだと。Because I've gained my intelligence by the mercy of the association of devotees. なぜなら献身者の交流の中で私は慈悲を受け取ったから。Kamadinam katina katita palita durnideshas teshamai jata. So my intelligence is awakened, and now utsridaitanata yarupate samprata labda buddhis. Now I'm asking Krishna, please, instead of following the bad masters of my mind, let me follow you. Let me get some service from you. で、そこでその私の知性は目覚め、今私、クリシュナにこうお願いしています。どうか私がその自分の悪いマインドではなく、あなたの教えに従い、そしてあなたに奉仕できるようにお願いします。So one of the best ways to deal with the mind is through neglect. で、そのマインドにおいてその一番、効果的な方法は、その無視することです。日本語で procrastination は何と言いますか？ procrastination？ procrastination。そうね、なんだっけ。なんか先延ばし。先延ばしは if you apply 先延ばし to your bad mind, then it can be very helpful.
例えばそのテスト勉強の時にね、なんか今日でなくて明日やるってそういう先延ばしするじゃないですか。それをその自分のマインドに、も応用できるわけです。I'm used to procrastinating about important things that I'm supposed to do. This is bad. That's bad. しなきゃいけないこと、大切なことを、後で明日って先延ばしすることよくあるわけですけど、これはよくあります。But you can do the same thing when the mind gives you bad ideas. You could say, okay, I'll do it later. でもこれをね、そのマインドが進めてくる悪いことに応用すればいいわけです。This is how to fast on a fast day. これはその断食の日に断食する方法です。You just say, I'll eat later. 後で食べるって。If you say, I'll never eat, then you might freak out. もう絶対食べないって言ってしまえば、そのちょっとパニックしちゃうかもしれないけど。I'll eat later, tomorrow, some other day. 後で、それから明日食べるからって。So when the mind gives trouble, you say, later, now I'm busy doing service. I have to do my service. マインドがじゃあこうしようよ、ああしようよって言ってるときには、今は奉仕してるから後でって言い聞かせればいいわけです。And you can observe the mind and see that these are only energies moving from the three modes of material nature. そのマインドを観察すれば、これらはその3つの様式から来ているそのエネルギーに見えるわけです。はい。最後の質問ください。どうぞ。Thank you. 質問じゃないんですけど、感想です。よく私たちは明日からするって。はい。今からじゃない。明日から勉強します。明日からします。はい、よく言います。でも、明日になってもしない。はい。わかりました。いい考えです、ね。面白い。でもそれがよくマインドにはしてもいいけど、クリシュナ意識にしてはダメだ。Yes. Think of Haridas Thakur. ハリダスカタクのことを考えて。Remember, he was chanting and someone sent a prostitute to his kutir. そのハリダスタクルがチャンティングしている際に誰かがその集中を冷めてあげるために、主婦を送り込んだわけです。He said, okay, later. そしたらハリダスタクルはじゃあ今ではなくて後でと。Later. And she kept coming back every day. And he goes, later, I haven't finished yet. で毎日の主婦を戻ってくるわけですけど、ハリダスタクルはまだ終わってないから後でと。So sometimes urges, they come into our mind. なので時にこういう欲望だったり、そういうのがマインドに入り込んでくることがあります。And the urge says, you have to follow me, otherwise I'll be here forever. そこで欲は今従わないとずっとここに続けると。But that's a lie. It won't be there forever. でもそれは嘘です。ずっとそのマインドに続けることはありません。And every time that we are able to have a small victory over the mind, さっきの urge は衝動だったんですけど、そのマインドにそういう小さな勝利を収め続けていけば、then gradually we become stronger. 徐々により強くなることができます。Every time we give in to a weakness, then that makes the impression stronger in our mind. でもいろんな衝動だったりに負けてしまえば、その衝動がより自分のマインドに、強く印象づけてしまいます。That's why it's important not to drift away from the rules given by the guru and the shastra. ですから、そのためにもそのグルや、経典から与えられた教えから、離れるのは危険です。Because you can become recaptured by the material energy. それらの教えから離れてしまえば、また物質的エネルギーにとらわれてしまうからです。
So we can remember this beautiful story of Aditi. ですから、このアディティの美しい話を思い出し、Just in 12 days, she attained the mercy of the Lord. たった12日間で主の慈悲を受け取ったわけです。So if we also make a determination to follow the rules given by our Guru Parampara, then we'll also become successful. ですから私たちもそのグルーパランパラの教えに従うという強い決意を持てば成功を収めることができます。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。And everyone please unmute and say Hare Krishna. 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 Hari Hari Bo. Hare Krishna. Thank you very much for such a great translation, Amrita Katha. And thank you very much, Chaitanya Mandala. Thank you very much, everybody. Vancha Kalpatarishcha, Kripa Sindhabevacha, Patitanam Pavanibhyo, Vaishnavebhyo, Namo Namaha, Anantakoti Vaishnavini Ki Jai. Jai. Gaur Prem Anande Haribo. Hare Hare Bo. And in the chat box. HGVaisesika Prabhu ki jai. Jai. Hare Krishna. Hare Krishna. ありがとうございます。